Pemirsa, viral di media sosial aksi kawanan pelaku curanmor terekam kamera pengawas. Butuh waktu beberapa detik untuk gasak sepeda motor punyo pelanggan toko sewa pakaian penganten di Jalan Torpedo, Kecamatan Kemuning, Palembang. Pecah inilah rekaman kamera pengawas aksi kawanan pelaku curanmor yang berhasil gasak sepeda motor korbannyo yang lagi terparkir di halaman ruko. Diketahui aksi para pelaku ini terjadi di Jalan Torpedo, Kelurahan 20 Ilir, Kecamatan Kemuning, Palembang, tepatnyo di jabo toko Humai Galeri, tempat nyewoke perlengkapan penganten. Peristiwa kemalingan tersebut dibenarke pegawai toko yang mano korbannyo ngerupoke pelanggan yang lagi nak ngelakuke fitting baju. Diungkapke Silpi, sebelum kejadian pelaku yang bejumlah duo wong dengan gunoke hoodie ini memang teselik berenti di parak motor korban, namun dak katik yang nyurigainyo. Selang beberapa menit, pas ngecek lagi, sepeda motor korban jenis Honda Beat nomor polisi PG 6399 ABC, sudip dak katik lagi yang cuma ninggalke sikok helm bae tekapar di jalan parak motor yang sebelumnyo terparkir. 15.16 itu, Kak. Nah, itu motor siapa itu tuh? Itu motor customer yang nak nyewa baju. Awalnya cak mana itu? Awalnya kan sebenarnya pas itu tuh lah jingok di CCTV itu kan, Kak, ada bapak-bapak duduk, tapi kami tuh ndak ngeh kalau bapak tuh nak ini apa, nak ngambil motor itu. Soalnya duduk dulu dia tuh di pinggir. Ternyata pas kami ngeh tuh sekitar jam 15.30-an. Katik lagi motor itu, Mbak, pas nak balik. Berapa? Dari CCTV itu wong berapa pelakunya? Dua. Yang satunya nunggu di atas motor, satunya turun. Tapi bapak itu memang cak dodok-dodok bae dulu dia tuh, Kak, idak do di motor itu idak. Terus nyetekke dikit, terus dodok lagi cak itu noh di CCTV itu. Untuk korbannya lah bikin laporan? Sudah, sudah laporan ke Polsek Kemuning kemarin. Mak ini akibat peristiwa kemalingan tersebut, korban diketahui sudah bikin laporan di Polsek Kemuning, Palembang. Heru Wahyudi, PAL TV.